Manqbawq parkawq nar parbawq byavtaq-euq gar dur dur-aer, uqma lavshav lawrbaq lof-aer kaq-ir taq nae javlaf le nawmaf lawr. Haeq khoermirnae uqma lavshav lawrbaq lof-aer kaq-ir nga laer, ka-eu gar kaq-ir nga laer jeq-anr lar ghaq le nga. Teumirnae, khoerdeuq-anr aer-iq ghawqni maqle laer aer-aq, nae aqdui paeqzaq deuq-anr lavdanr deuq deuq-eu nga laer, le-anr mq-aer-aq nanr laer arnan shaq-eu anr nae lar le nga. Teumirnae, ngar, bawr-ir nanr-anr maqshir nya. Nawmaf teujeq-aer daefjav taq-aer nae daef-eu mir-a lawr. Nawmaf khoer nae nan laer ngeur nar aqjox aer nga laer ngeur nar, heu coer-aq heughaq pov, heu coer-aq heughaq pov, heu coer-aq heughaq pov de. Pov mawr jir nae tiqpov taef-aer nyaef gawq jir ma aqdui paeqzaq laer aer maq khoer nae nan lawr. Aernae, aqdui paeqzaq canyaw candui nga laer aqmyan ghawqmaer tiq maer taef jeqjeq pav-aer maqjav. Tsawrhaq mya maqjav laer aerkhawf ni, zaqmiq zaqyo tsaqler dzoerler nar teunav nar maqkar bar nya nga. Teu-aq yurtaf yurdzoer khawf manqbawq taf-anr nae nuima taf nar ghaq taef-a laer, nuima taf-anr nae tsawrhaq maeqbawq gu nar teu muiq-eu taef-a laer aernaeq maqhaer nae nan nar nymq-mr beu keuv-anr nae beu taeq, maqlavshav lawrbaq lof-aer kaq-ir nae jav nga lawr. Ngamaf tsawrmawq-anr siq-a nya lawr. Ngamaf aqjeq par siqnya kanrjawr taef. Khoermirnae, awq nan-anr maqshir nya laer aer jawr-euq le nga. Khoermirnae nawmaf myavtaf heulof maqpyeuf khawf-aer jadzoer nya nar-awq jadzoer nae ciqtsanr taef nyaef gawq jir-aq maqmae. Aqgar bawqdzaq khawf jeq ngar bawq-a aer-awq nuima tiqsiq taef-aer le. Garhu ghawqmaer heu-aq aqjox janr nga laer ngeur nar-awq, aqpiq aqbawr daefdzeur le tsaev aqjox daef-a. Ngeur nar ghawqmaer heu nga nar tsawrhaq-awq maqmyaq mirnae, tiqnan zofzar garma nga laer ngeur nar, taqma mawf ler-eu tiqnan zofzar garma aergaq laer aer nga. Miqkeuq mr-eu garkawv tiqnan zofzar garma aergaq laer. Aergaq khoer nga laer ngeur nar, aqjeq mirnae aergaq nga. Heughaq shaqdui dui nga. Shaqdui dui-eu lor irgmr-aer nar, maqshaq lof-aer lavpyeuf naeq-aq khoer nya lawr. Lavpyeuf naeq-aer laer, heughaq shaq nga laer-aq tiq-aer ghaq caw jawr-awr nae, khoer-aq jirdov mqcaw. Awq, yawqghaq yawqghaq binoeq tsaq-eu khoer nga lawq. Khoermirnae, tov-aer aqcawq teughaq yawshaq teunav shaq-eu aqjox janr maqsiq laer noeq nga lawr, pu jawr taef lawr. Nar aqdui maernmr irgmr-aer nar, heu jeq maqshaq lof-aer lavpyeuf nya mir, ghawqmaer khanqsaer janr nga, ghawqmaer khanqsaer haqgar dov-ar dawq dawq ghawqmaer khanqsaer jeq. Manqbawq gmq dawqpav nae nymr heulof maqgmq nga laer aer geuf nga. Nawmaf laer, nawmaf huiqlar-euq laer aqjox ghae la laer, ngamaf par siqnya laer irkanr jawr-eu nga. Nawmaf-anr taqjir taqnaq heu-eu jeq nga. Ngamaf irkanr jawr mae, nawmaf-anr dawqmaeq dawqtsov tsov naeq-eu, zanrsanrkhof lafkhoer janaeq-eu teu laer nga.